La hoi lo lo tu lei ha etna lawm lawm e. Ka ut ut dan in hung en leng ka thu chu la hung kithuneisak ni. La pau dan chu kifusak talo ki aw. Ka lawite khu la mu e. La lawite chu bang ti la. Ka he ta chu. Lawite kisuanpi ma. A le nang chu Challianthang kisa le he leh la um dan pi chu. A chapo ne. La mêl et mai mai a lungna ziang chu bangti ming lawm lawm le la im. Hoi ing sak le mai thei chu la. Huti lungnat zi. Mak le la mak ka sai a, bangti tangval khat ding ah huti lungnat ing pi chu. Lungnatna di lem pua chu la me, kiat mai mai chu. Ahiloleh buaina siam ut maleh. Cho thim le. Cho e pasal. He ha. Tek sipu khat in cho e. Dap za i ta. Ken lo di. Lo u len. Toi lo di. Toi lo di. Kumang na giu a, kumang na giu a. Hak gung zak di tam ka ti leh. Di gen ut lo maw. Khawm a chi nuam kei chu kei. Dak 6 a. Dak 6 leh kim second bel. Khawm man lo den bang ti di kei. Min hoi dik cha hung dawn, hoi dik cha hung dawn di hu di lo maw. Lawite sawldok pat a. A leng un, a leng un sawldok. A la bawt u, a la bawt u. Kikhopna hi ngai poimaw di. Nang le lawite tawh la va kikhop ding uh dan leh, va kikhawm inla tin u, la vai gei lo diu. Kikhopna pistol haw kha choi lo di. Hung la dok ah.